Non ke bang aso vo-ik aso atum ta power dolo ta ho. Arnisi le bang ke ajo arni kangsam apor Karbipi atum aphan chor phlung aret po ke ko. Arjulong pen ta ne ning kekang he. Det ke mesen ning pe mathathe. Lasi alun adolo mati ko, Sarthe Rongpi kelun alun ta. Amlong atelong kevek epran cherai rep. Non ke anuttin si apran cherai rep ason mandetlo. Karbi Anglong aphan apran rai redetlo. Amethang methang si apran cherai replo ko merok di. Laji tema sar. EVM abox kelar pen ahai chepahai ke neta ning arong tema. Lapen amethang methang atum chejok longle. Hala polling agent atum si seal kethengpi tam tam si box along kejokdam pen kachepahai pu ke neta ning arong ho. Oi thepai, koson bhai nang election result pitet pen kematha ka? A feeling se koson bhai nang none? Election result pitet pen a feeling sente ingthak solima ko merok neke. Ingthak thedetji mati ko thepai. Ining kedo aparty si keklo hamphi le. Bang sarthimar atum kachethan, barla nanglerok amat nang ta mira pusi edam u pute ko thepai nang hem. Arlo arlo pen birta longdun joijoi ko dei nang repi. Je, laso me lasonsi nephan nangmathali lule. Neke ko-an ne kerem ining ke-oi kalisi, nang ke nephansi mira pu ke edam pu hai bo ko. Lahai ke nangmatha tap ri ko neke he, lason kali. Bang atum chethan ba phli ba plasi karjudun lang theka thepai. Oi ko merok dei, lason akoi nangpi thap ri nephan. Itum kedam rapet do rapet tangte mati ko. Nang kopisi keklem, ne kopisi keklem ma chichini tang, la tangte ta lason ne ke ye. Lasonsi akoi nangpithu bom lang anta. Ba ko thepai, nang ning kethilo ma ko? Monit ta kaning kethi keprap ta. Lason aning kethi keprap aning kasedeng atum ke netum arong kedo longle bhai. Lason aning kasedeng atum kedo nangji adim ke kodak lo. La aber comment box along nangpachinidet non dei, rat atum. Konatsi aning kasedeng atum kedo nangji ma? Lapen kachebohong kekhok nai nai, kachebohong keprap nai nai atum kodaksi kedo nangji adim ma? Aber comment box along nangpachinidet non. Le nejirpo thepai ta lason thakthak le aning kasedeng theke. Aning chile keprap ne chongthui chet anta. Neke nang nangchongthui pu chininedet lake. Neke ahok te ahok ko. Nang ta nangchinile pu, masi nangchongthui tap re le. Oi thepai, ba ko social media along thu ke APHLC pupu atum aphan he kepaplop thek lang lo ko, a video nang theklong ma theklongle lang? Theklongle lang ko merok. Komat atum lilo lake? Mo pen kipu bom amir atum lo tiko. Pilo lang tungduk ma nang ta? Non la-an social media along chethang, pilo ba theklongle he ko. Oho, dak an bang ho, ne nangpaklangpo lake ho. Tini. Pi apotlo lake kehai-et ke? Kether kehap APHLC atum ta kether kehap dokok. Alanglitum isi sitni ba ke kehaidet jangreng dolo setame monit aphan kangton tap, kangthi tap, kether tap, kehap tap. Ha? Lapen amatsi alanglitum abang ke ilong ta hai un-edet. Alanglitum aning chethepiklo je haiji pu. Seta alanglitum abang ke remsi par-e phrat lo. Labang ke pilma nangpu nai ho, non abang ke. Kopi apotlo non nangpu nangpo ke ho. Jo, lahenlo tiko, a video dingpik lang anta, nangpaklang lapledetlo neke. Ba ko merok, ajan le chethan nang Karbi hijan lo ko. Lahai lahui ke selam seset ta nangnelo video ta. Lason pulote, pachun nilip along double handwriting dokok ke lake, pilo ante kipu nangpo? Three tong pupo ma, seven si kipupo lake di. Lason nangnelo mati ko, Karbi hijan ke. Itum det raikomji aphan pulote, lapu ta mesen nangpo, pu ta mesen nangpo. Karbi Anglong jongsi monsam dun nang mesen nang pute lahai video kaselam pen chepa-boycott-ji, kachebohong-iji, kachingchek-iji, kachington-iji alam kiri nangnelo mati ko di. Ba ko monit atum he. Itum ke Karbi atum ke kilu kangtang plek ko. Bang atum nai pu ahok ke ahok lo jo. Damthorlo non anta. Lahai atum le ko. Lahai kemesen alam le matha lang ma. Kemesen ning, kechoklim ning, pu ke mathathelo. Hala sar APHLC a president kaningjelo mati ko, J I Kathar sar he. Hor ejoi, ok ethan, tangka pharo isi le kedolo pulote, laso party aphan ke vote kepilo pu tangdetlo mati ko. Lapa anchot kali lang he ko thepai. Non ke bang aso vo-ik aso atum ta power dolo ta ho. Arnisi le bang ke ajo arni kangsam apor Karbipi atum aphan chor phlung aret po ke ko. Karjulong pen ta ne ning kekang he. Ba, vo-ik aso atum ta la-an power dolo komerok di. Ai ko laso ateng pulote. So-arlo chot akam li ko itum sopinso atum ta chere chat si kemek ko bhai. Laso alam lo ti komerok. Ai ko laso ateng pulote. Karbi Anglong kemesen angdeng kalilo ko la. Kahingno dak angdeng si nanglirok ason lo di. Kalang lo tema ko. Itum arong nangtum arong chot kalilo lake. Karbi Anglong angdeng an aphan si kahingno atovar nanglirok lo. Ai ko laso ateng pute Karbi Anglong kedo ta phiri thumeme po ko. So-arlo atum hongchon longle, sopinso atum kejui pangting longle pangdeng ta nangle po ko anparte. Laso alam lo ti ko. Ako emethang adim jongsi chijui longle chedam longle pute konat apirthe si juidam lang ma ko. Bang apirthe ke ekeng pakan ta dongdam longle ho itum ke kijuidam longji akam kali si. Ahok alam lo komerok lake. Lasi ilitum Karbi Anglong arat kedo-an korte lapen ingjir atum sitame ilitum along lapuson atemon langno nanglirok ason lo. Lasi ilitum un-an pen akachere pon thekji aphan le ilitum bor-i pon hur lonang. Lasi ilitum aphan bang akhei ke chere non lason non ke itum aphan nangthan bang avelo. Apotsi ilitum methang methang hian si kachethan lo apot nangli methang lapen neli methang ko-an ma kachere thek lasi kemelo. Det kemesen ning pe mathathe. Lasi alun adolo mati ko Sarthe Rongpi kelun alun ta. Amlong atilong kevek epran cherai rep. Non ke anuttin si apran cherai rep ason mandetlo. Karbi Anglong aphan apran rai redetlo. Amethang methang si apran cherai rep lo komerok di. Oh, kothe pai ahok lo nangkipu lake. Karbi Anglong aphan ke apran rai re. Karbi Anglong epathi nang. Nele jok anta joklo pu sai tik ko kalang lo nangkaningje ta ahok lo lake. Ba, komarli, kopi alam si kachethan aret mati nangtum ke ho? Thang alam ta ave ti sir. Nangtum haidet si ning arong lo netum ta ho. Lasi chethan sai. Choklo ti komarli ho. Ning arong chipi nangpo. Ne ta ning arong ongsi do thekthe sang thekthe non lom hem do thekthe pinlo ne ta. Lasi hong nangketetlo. Eh, laji tema sir. EVM a-box kelar pen ahai chepahai ke. Ne ta ning arong tema. Lapen amethang methang atum chejok longle. Hala polling agent atum si seal kethengpi tam tam si box along kejok dam pen kachepahai pu ke ne ta ning arong ho. Lahai ke ningjeri non ti ko thepai. Phang ok ho, konatsi ok chepangsam dam longji ma pusi. Tangka kangsok dun pu ne ke do join lahai ningjeri non. Box le kelar kali. Kerem bo pusi keremlo sir di. Box le kelar pute. Chet ta hatum ke nangkelong dunde pinji ho. Oh, ahok lo nangkipu. Box kelar pu asonte netum si long thorji ho. Halatum ke chet ta nanglong dunde dei ke ho. Kalang tema sir. O sir, nanglitum haidet ning arong ong ho. Sasu kejun phang tekang tha to pharo phom a 1000 bak. Chekor si pu netum 1000 tekang to banghini pen. 1000 ta dor po ma nangtum banghini? Dor ke dor de he. Seta pador bor-idet pu. Do puson de. Nangpi-ong me-ong lo. Non ke ne rideng ke avedet ke ho. Google Pay along nangluplot pu chokbo. Bang tangka kipi bang atum angthe nonglok pute lam doli pu lata. Chok tema sir. Google Pay along le nangpi ta choklo. Tonte, dotha nangtum ne damlang de. Oi da sir. Mo chetong thu bom nang ho. Ba, komerok, nang ta kangsok bang ke kethek pamelo ko bhai di. Non ason son le lahai atum aphan le ingsok dunde pute men tu si kangsok lang ma ko thepai. La le chepalu dun he lang ma ko. Tangka aphan ke nohok ta hang dun nang pu. Seta ining arlo si asol mati ko ho. Ining arlo jongsi itum akenangsot aparty aphan dovet lote choklo mati ko. Lahai ke ining arlo si hemso bulut bulat do-et lote ko thepai. Luri nun.